Ja pamiętam, że to było dla mnie takie, ja byłam niesamowicie dumna z tego, że mam dziecko. W ogóle, no ja byłam po prostu w siódmym niebie. 10 centymetrów ponad chodnikami, tak było. Takie miałam doświadczenie. I ono, co ciekawe, było takie, i z czasem im więcej miałam dzieci, tym bardziej lądowałam bliżej gruntu. Po prostu tak, to znaczy miałam poczucie, że urealnienia się takiego większego w tym macierzyństwie. Ja miałam chyba też i niesamowite wyobrażenie na temat siebie jako matki, ale moje właśnie doświadczenie dużej ilości dzieci, bo 4 to jest trochę, już mnie też i nauczyły tego, czym jestem dobra, w czym niekoniecznie. I już nie mam takiej wszechmocnej, takiego poczucia, że jestem taką super matką. Bo pamiętam, że na przykład pierwsze dziecko było niesamowicie spokojne. Uważałam, że to dlatego, że po prostu, no ja po prostu byłam mistrz zen w czasie ciąży, to pewnie dlatego, nie? Ale to po prostu to jest spokojny charakter. I im więcej dzieci, tym bardziej doświadczyłam, że to nie do końca jest tak, że ja kształtuję, to one przychodzą gotowe, wyposażone w swój temperament i to nie jest tak, że ja jestem taka wszechmocna i no nie jestem taką super kobietą, jakby się wydawało. I już jestem urealniona. Po prostu naprawdę zrobiłam się zupełnie inna. Nigdy nie powiem kobiecie, która ma jedno dziecko, co ty tam wiesz, ty masz jedno dziecko. Nigdy takiego czegoś nie zrobię. Dlatego, że to jest tak osobnicze doświadczenie, nie do porównania z cudzym doświadczeniem, bo przychodzimy tak wyposażeni w różne cechy, że dla kogoś jedno dziecko może być tak trudnym, naprawdę trudnym doświadczeniem, że to nie ma co porównywać. Więc zawsze jestem ciekawa, jak to u kogoś wygląda. Kiedyś słyszałam historię, to jest moja ulubiona, na temat adwokatki we Francji. I jedna z moich znajomych była taką nianią dojeżdżającą, jak się to mówi, au pair. No, taką au pairką była we francuskiej rodzinie, bardzo bogatej. Mnóstwo tam było dzieci, bo Francuzi w ogóle mają dużo dzieci. I ta kobieta miała chyba 6 tych dzieci, była adwokatem, bardzo takim topowym. I te dzieci chodziły spać w ubraniach, w butach zdarzało im się spać. Mąż wstawał rano wściekły i ona wysyłała tą właśnie au pairkę po koszulę czystą dla męża do sklepu. I w ogóle chodziła cały dzień w szlafroku i w kapciach, a później nagle wstawała i po prostu ubierała się od stóp do głów w nowe ubrania, kupowała sobie nową torebkę i szła na rozprawę i wygrywała. Ja stwierdziłam, kurczę, taki skrajny w ogóle obraz, jakiś chaos, jakiś horror. Ja nie jestem taka, nie jestem taka. Jestem gdzieś dużo wcześniej, ale można i tak, nie? Czyli to wcale nie oznacza, że musi być tak właśnie tak idealnie, że dokumenty muszą być tak perfekcyjne. No w pracy muszę tak mieć, ale w domu nie. Wcale, że nie. Może nie wiem, czy to był strach, ale trochę tak jak z bieżni tej takiej na siłowni, że jak się chodzi, to się jest w rytmie, a jak się wypadnie, to bardzo ciężko jest ten rytm załapać. I doświadczyłam czegoś takiego. Jak poszłam na praktyki, będąc na aplikacji do sądu, po długim okresie też niepracowania, bo ja wcześniej też tam, na przykład jak byłam na studiach, to pracowałam w kancelariach, byłam asystentką, gdzieś tam jakieś miałam praktyki i dawałam sobie radę bez problemu, a jak właśnie już miałam tę 2 dzieci, już czułam się taką poważniejszą panią i tak poszłam właśnie do sądu i miałam jakieś coś skserować. Ja nie wiedziałam, jak włączyć drukarkę. Czułam się taka totalnie, w ogóle no, strasznie oderwana, w ogóle odklejona totalnie od rzeczywistości takiej biurowej chociażby. Niby drobiazg, moja praca nie jest taka ściśle biurowa, ale bardzo mi to przeszkadzało. Przy 4 córce miałam walne zgromadzenie akcjonariuszy w tym samym dniu, kiedy miałam poród i na porodówce, jak byłam, to jeszcze odbierałam telefon od notariusza, bo nie zgadzały się numery akcji, pamiętam. Ale to nie była moja wina, ale było właśnie tak. I były takie momenty, że w połogu właśnie jeszcze gdzieś coś tam pisałam, ale starałam się tego nie robić. I tak różnie bywało. Były momenty, już im więcej miałam dzieci, tym bardziej starałam się chociaż jednym sznureczkiem, ale jakoś tej pracy zawodowej trzymać. Już miałam to poczucie, że dam sobie radę. Na Kongres Kobiet, jak pojechałam,
to pojechałam na pewnym rozdrożu. Miałam poczucie, że będąc w 4. ciąży, to ja już właściwie zostałam spokojnie przekreślona, bo ja już nie dam rady nic zawodowo. Teraz przede mną 3 lata siedzenia w domu. Miałam taki już, że już z 4, to już nawet społeczeństwo ode mnie nie oczekuje niczego więcej. Ja będę zupełnie rozgrzeszona z tego, że będę matką w domu, no bo umówmy się, nie poradzę sobie już z niczym więcej. Takie miałam poczucie. Miałam nawet taką leciutką, może nie depresję, to tak za dużo powiedziane, ale takie poczucie, że to jest już no maks. Myślę, że to jest tak, że na pewno jest tak, że przykład jakiejś kobiety, która coś zrobiła, działa strasznie pobudzająco w ogóle i inspirująco na inne kobiety. Dla mnie na przykład wyjazd wtedy na ten kongres kobiet, bo byłam wtedy w koniec 8 miesiąca, początek 9. I wysłuchanie, bo tam pamiętam, był taki panel dyskusyjny odnośnie działalności gospodarczej, jak tam zacząć firmę, jak ją prowadzić i siedziało mnóstwo kobiet. Każda inna, zupełnie każda różna i wszystkie mówiły, że miały podobne problemy, że tak sobie rozwiązywały, że tutaj dziadkowie się angażowali, albo opiekunka, albo nie wiem, brały to dziecko ze sobą pod pachę i to jednak robiły. I z całego tego kongresu wyciągnęłam taką myśl, że nieważne jak, to nie musi być takie estetyczne, ale rób. No. I te kobiety, które sobie tak one nie bardzo się kryły z tym, że one nie są doskonałe, że to nie jest tak, że one nie twierdziły, że no bez problemu, to sobie właśnie, one nie były tymi takimi wyobrażonymi radczyniami prawnymi, które są takie właśnie od do i wszystko miały tak perfekcyjnie, tylko mówiły, nie no, było beznadziejnie, no kłóciłam się z mężem potwornie, z teściową, ale dałam radę, coś tam zrobiłam jakoś twórczo. Zamiast dziecko ubierać rano do szkoły, to ubrałam je wcześniej, położyłam spać w ubraniu i rano było już gotowe, no dosłownie tego typu historie, nie? Więc sobie po prostu nawet nie umiem tego nazwać inaczej, jak to, że dostałam po prostu masę energii. W ogóle wydaje mi się, że trzeba brać od kobiet wsparcie i samemu dawać. Jak ja dostawałam, pamiętam, w Połogu wielki gar zupy od mojej siostry na cielęcinie, to później miałam taki odruch, że jak moja sąsiadka urodziła bliźniaki, to leciałam z nią, z garnkiem do niej leciałam z zupą. Nie bardzo się znałyśmy i później już po kilku miesiącach jej pytałam, czy nie uważałam mnie trochę za jakąś wariatkę, bo ja tylko otwierałam drzwi, dawałam im ten garnek i spadałam. Ona mówi, coś ty, ja jadłam tą zupę strasznie, ją jadłam, to było super, bo nie mieliśmy rodziny, to było ekstra, także widocznie to było dobre. Ja sobie żyłam w bezpiecznym świecie. Potem jak przyszłam zaczęłam powoli wchodzić w sferę publiczną, nazywając tą sferę publiczną też mając na myśli pracę też zawodową, no to sądziłam, że to, z czym się zmagam, to jest mój problem na przykład, że aha, no bo ja jestem taka, nie wiem, emocjonalna albo jakaś tam, po prostu, że to ja mam problem. Natomiast po kongresie zorientowałam się, że tak, część to jest mój problem, ale 70% to jest kwestia pewnych zachowań i pewnych zasad, które są już po prostu wynikiem bardzo silnego, no, patriarchalnego jednak społeczeństwa. I ten nawias był dla mnie szokiem, że on jest tak strasznie podobny i to wszystkie kobiety mamy to samo. I to doświadczenie dla mnie było w ogóle nieprawdopodobne. Ta ilość kobiet i ten sam język i te same problemy, to nie może być przypadek. No i wtedy się zorientowałam, że no jest jednak coś takiego jak feminizm. I zaczęłam czytać na ten temat, co jest dla mnie ciekawe z perspektywy katoliczki właśnie. Także żyję w takim bardzo ciekawym świecie od tego czasu. To jest dla mnie poszerzanie świadomości. Dla mnie feminizm jest czymś takim na każdym kroku. Ja nie wiem, może to ja jestem trochę zakręcona w tym względzie, ale na przykład rozmawiam bardzo często z dziewczynami z pracy, dyskutuję z paniami na ulicy, które mi mówią, no ale kobiety to, nie, no, baba się do tego nie nadaje, no, faceci są lepsi w czymś tam, na przykład. No z takimi rzeczami. Dla mnie feminizm jest jakimś jednym z elementów w moim życiu, który jest bardzo ważny. To jest taka przyprawa, która dodaje mi smaku w życiu. Że my, kobiety,
Za mało swoich doświadczeń przenosimy na sferę publiczną, za mało walczymy o swoją przestrzeń, za mało chcemy dla siebie. I to jest po prostu doświadczenie w większości kobiet, z którymi mam do czynienia. My wchodzimy w reguły, które ktoś ustawił, nawet nie źle je ustawił, po prostu ustawił, bo nikt innych nie ustawił, no to zrobił tak, jak uważał. Trzeba, żebyśmy miały większą wiarę w siebie, wszystkie my równo. Ja im bardziej się starałam być świadomą matką, czytałam na temat psychologii, na temat komunikacji, szczególnie z dziećmi, to zauważyłam, że to jest też to jest doświadczenie, które procentuje we wszystkich kontaktach z ludźmi tak naprawdę. Dobry kontakt z dzieckiem, dobry kontakt z sobą, no bo to wszystko razem powoduje, że później jest łatwiej się komunikować z innymi. Myślę, że tak, że w komunikacji na przykład mi się bardzo mi pomogło macierzyństwo. Ja też odpuszczam ludziom, bardziej się zrobiłam tolerancyjna. Na pewno. Po tym, jak się jest matką. Znaczy to jest transformujące, to ciężko jest chyba nazwać słowami, że to zmienia człowieka po prostu, więc myślę, że i zmienia pogląd w ogóle na świat, na kontakty z ludźmi, też na pewne zjawiska i społeczne, i polityczne. Inaczej się to widzi, inaczej się widzi te wszystkie wielkie wydarzenia.